Contoh hata mangapuli sian punguan ni hulahula. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marhahipason di apala ombas on. Dison, ro do hami sian punguan ni hulahulamuna, pasahathon hata pangapulion tu hamu ibotonami nang tu sude keluarga. I ma siala naung jumolo dialap Tuhanta laenami na hinan. Huhilala rohanami do ito, sitaonon na borat jala na dokdok do on di hamuna. Alai ingot hamu ma ito, ndang pasobuon ni Tuhan i hamu, sai tumatangis. Sai na ramotanna do hamuna. Adong do hata ni natuatua mandok, sarindan ni pinasa, tanotano hapadan. Na manginjam do di hosa, tano do nampuna badan. Alai tondinta mulak do tu Tuhanta pardenggan basa. Alani, ondihon hamu ma ngolumuna tu Tuhanta, asa Ibana na mandongani jala mangaramoti hamuna. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami, borhat ma pangula, laos hundul di gadugadu. Taondihon ma ngolunta tu Tuhanta pardenggan basa, asa tibu ro silas ni roha, jala hot hita dipasupasu. Hau ni gunung tua, dangkana i mardaguldagul. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu tua, jala tibu hamu diapulapul. Songon i ma songon hata mangapuli sian hami hulahulamuna. Mauliate.